W dzisiejszym filmiku pokażę, jak wykonać bardzo prostą i łatwą w wykonaniu falbankę na dwupłytowej maszynie dziewiarskiej. Znajomość wykonania takiej falbanki może okazać się bardzo przydatna, szczególnie gdy chcemy dodać robótce element upiększający. Falbanki mogą być wykończeniem wokół dekoldu, mankietów, chust, a także dołu sukienki. Mam na imię Joanna i zapraszam na filmik. Pokazywana falbanka wykonana jest ze ściągacza pełnego. W związku z tym na jej zrobienie najlepiej jest użyć cienką lub bardzo cienką włóczkę. Zacznij od ustawienia maszyny dla rzędu początkowego dla ściągacza pełnego. Przesuń dźwignię połowy przesuwu na literę H, a wskaźnik przesuwu na numer 5. Przesuń obydwa wózki na prawą stronę płyty i ustaw je na dzianie gładkie, a oba pokrętła wielkości oczek na 0. Dla maszyn typu Brother wózki przygotuj według podanego schematu. Następnie przygotuj igły dla ściągacza pełnego w ilości odpowiadającej szerokości falbanki. Wysuń do przodu wszystkie niezbędne igły do pozycji pracy lub wstrzymania. Przesuń połączone wózki parę razy po płytach, aby igły ustawiły się równomiernie w pozycji pracy. W ściągaczu tym używane są każde kolejne igły i igły te powinny przechodzić pomiędzy sobą naprzemiennie. Następnie ustaw wózki po prawej stronie płyt i nawlecz włóczkę na podajnik włóczki. Trzymając koniec włóczki w prawej ręce, przesuń wózki z prawej strony na lewą. W trakcie przesuwania wózków włóczka zaczepi się na przygotowanych igłach, tworząc zygzak pomiędzy płytami. Na zygzaku zawieź grzebień rozpoczynający tak, aby jego środek pokrywał się ze środkiem robótki. Wysuń najpierw drut z grzebienia rozpoczynającego, a grzebień wsuń pomiędzy obiema płytami, tak aby jego zęby przechodziły równomiernie do góry pomiędzy włóczką na igłach. Wsuń drut z powrotem w zęby grzebienia tak, aby jego zakręcony koniec leżał płasko na końcu grzebienia rozpoczynającego. Zawieś na grzebieniu w równych odstępach duże ciężarki. Po przerobieniu pierwszego rzędu nie przerabiaj kolejnych 3 rzędów okrężnych, aby wykończyć brzeg. Od teraz po przerobieniu kolejnych 5 rzędów należy obniżać wielkość oczek o 1. Ustaw licznik rzędów na 0, a wielkość oczek o 4 numery wyżej od wielkości standardowej. Na przedstawionej włóczce byłaby to wielkość 1, tak więc wielkość oczek ustawiam na 4 na obydwu wózkach. Przerób 5 pierwszych rzędów. Zmień wielkość oczek na obydwu wózkach na 3 i przerób kolejne 5 rzędów. Następnie zmień wielkość oczek na obydwu wózkach na 2 i przerób kolejne 5 rzędów. Zmień teraz wielkość oczek na obydwu wózkach na 1 i przerób wymaganą ilość rzędów, aby otrzymać właściwą długość falbanki. Po zakończeniu zamknij oczka i zdejmij robótkę z maszyny. Aby falbanka była widoczna, należy teraz rozciągnąć dolną część wykonanego paska. Mam nadzieję, że spodobał Ci się przedstawiony sposób na wykonanie falbanki i że będzie przydatna. Dziękuję za poświęcony czas i zainteresowanie. Proszę poleć mój kanał innym, jeśli go lubisz, a jednocześnie zachęcam do subskrypcji na kanale Maszyna Dziewiarska Krok po Kroku.